Nú ætlum við aðeins að skoða Pýþagóras og flatarmál. Hér erum við dæmi flatarmál fernings sem við kallum ABCD er 121 fercentimetri og við erum veldið hérna. Hve löng er hornalínan AC? Við skulum byrja á að teikna hann upp. Hann er ferningur. Það segir okkur allar hliðar eru jafn langar. Það er kannski ekki fallið mynd hjá mér. Við skýrum hornin A, B, C, D. Við vitum að flatarmálið er 121 fercentimetri. Það þýðir að það er búið að segja að þessi hlið hér sem við skulum kalla X sinnum þessi hlið hér eða þessi hlið hér. Það skiptir í raun þeirra allar X því þetta er allt jafn langt af því þetta er ferningur. Það er búið að segja að X sinnum X er jafnt og 121. Það þýðir að X í öðru er jafnt og 121 sem segir okkur að X er jafnt og rótin af 121. Við þurfum ekki að gera pluss mínus því þetta er lengd. Það getur ekki verið mínustala. Og það segir okkur að X er jafnt og 11 sem er bara kvadratrótin af 121. Þannig að þessar hliðar er allar 11. En hornalínan, það sem er spurt um, AC, hún er hérna í þríhyrningi sem er rétthyrndur. Við getum teiknað hann hérna til hliðar. Þetta er 11, þetta er 11 og þetta er X. Þá gerum við, nýr útreikningur, 11 í öðru pluss 11 í öðru er jafnt og X í öðru. 121 pluss 121 er jafnt og X í öðru. 242 er jafnt og X í öðru. Rótin af 242 er jafnt og X í öðru. X-ið er þá jafnt og 9,96 centimetrar. Þetta er gefið upp í centimetrar. Þannig er þetta spurning að nýta sér það sem er gefið til þess að finna stærðir sem maður getur notað til þess að klára að reikna dæmið. Við skulum skoða annað dæmi. Hornalínan í herbergi sem er ferningur er 19,8 metrar. Hvert er flatarmál herbergisins? Það margborgar sig í svona dæmi að teikna mynd. Við vitum að þetta er 19,8 og við vitum að þessi hlið og þessi hlið eru jafn langar. Þarna getum við ekki farið beint út í að pæla í flatarmálinu því að við vitum ekki hliðalengdina. Við þurfum að byrja á að finna hliðalengdina. Þá notum við reglu Pýþagórasar því að þetta er þríhyrningur. Ég get teiknað hann stakan, X, 19,8. Þetta er rétta hornið. X í öðru pluss X í öðru er jafnt og 19,8 í öðru. 2X í öðru er jafnt og 392. X í öðru er jafnt og 392 deilt með 2. Ég fer svolítið hratt yfir algebru þáttin í þessu því verða að skoða bara betur algebru myndbönd. Þess vegna úr 8. og 9. bekk til þess að fara betur yfir þetta ef ég er að fara hratt yfir algebruna fyrir ykkur. X í öðru er jafnt og 196. X er jafnt og rótin af 196. X er jafnt og 13,9. Þetta er ekki loka svarið sem við þurfum. Þetta segir okkur bara að hliðarlengdin hérna er 13,9. Og aftur af því þetta er ferningur þá er þetta jafn langt. En þá er auðvelt að reikna flatarmálið. Flatarmálið er þá bara lengd sinnum breidd 13,9 sinnum 13,9 sem gefur okkur svo mikið sem 196 fermetra. Þetta er nokkuð stórt herbergi.